Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗн хысни 5 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Ку ҫур ҫулта 1 миллиард ытла тенкӗ ытла укҫана ӗҫе кӗртнӗ. Ҫакӑн пирки паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе регионта мӗнле ӗҫсем пурнӑҫланине те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ 20% пӗрремӗш ҫур ҫулта ӗҫе кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку 400 миллион тенкӗ ытларах. Регион, районсем хушшинчи тата ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене пӑхса тӑма тата юсама палӑртнӑ укҫа-тенке те хальлӗхе 23% ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Республикӑра тӗпрен юсамалли ҫулсене палӑртнӑ. Регион шайӗнчисене кӑҫал 50 ҫухрӑма яхӑн йӗркене кӗртмелле. Ҫул-йӗр юсакансен халӗ шӑпах хӗрӳ вӑхӑт. Лайӑх ҫанталӑкпа май килнӗ таран усӑ курса юлмалла. Хальлӗхе 16 ҫухрӑм ҫурӑ такӑр ҫулпа машин чупать. Район шайӗнчи ҫулсене те тимлӗх уйӑрма манмалла мар. Кӑҫал 300 ҫухрӑм майлӑ ҫул тӗпрен юсамалла пулсан, вӗсенчен 230 ытла ҫухрӑмӗ районсенче. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине, проектпа смета докуменчӗсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫулсене вӑхӑтра юсамаллине каларӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе уйӑрнӑ укҫан 17% ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал ку енпе Чӑваш Енре малтан 49 вырӑнта ҫул тума палӑртнӑ пулсан, перекетленнӗ укҫа тата 9 ҫӗрте такӑр ҫул хатӗрлеме май парать. Хальлӗхе 56 объектпа килӗшӳ тунӑ, тепӗр иккӗшӗнпе конкурс пырать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.